Ithalente elisethuneni. Lo mhlabathi ugqiba amaphupho amaningi angafeziwe. Nezingoma ezimnandi ezingaculiwe. Kunemilando eminingi engaqoshiwe. Kunezimpi ezingalwanga ezalo izimpi ezinye zazo azinqotshiwe. Kusho ikhehla licosha itshe lisekele ithuna bese libhidlika lithi iningi lamathuna wafanele ukucentelwa anakekelwe ngoba ngaphansi kwawo kugcwele amavili bengikwazi ngisho nokuzinakekela. Lamathuna afanele ukwena kumile ukhula ngoba lokhu ushintsho olufikela labantu emhlabeni ngaphandle kokukhuluma kakhulu. Lathi ikhehla lokhu ushintsho olufikela labantu emhlabeni mntanami ngaphandle kokukhuluma kakhulu bekhala ngosopolitiki nohulumeni bona behleli phansi bengenzi lutho. Kungcono-ke nosopolitiki ngoba usisebenzisile isiphiwo sakhe samanga waqamba amanga wena uzothi wenzeni ngekhono lakho lapha emhlabeni. Ngoba phela ikhono lakho luyisipho esivela kuNkulunkulu ukusebenzisa isiphiwo sakho lokho suke sekuyisipho esivela kuwena sesiyakuyena umdali wezulu nomhlaba. Kukodwa lokho okukhulu. Ingakho kubalulekile ukuzazi ukuthi uzokwenzani lapha emhlabeni mfana kamkhulu. Ngoba kunabantu namhlanje abafile bengenalutho bengelutho ngenxa zokuthi bebevulele kakhulu ngapha emlonyeni kunasemqondweni. Lo mhlabathi ugqiba izigwile zakhe ethi ukuhlupheka ngenxa zokusabela ukuthi abantu bazothini. Lamathuna aqukethe ithalente lafana nomnikazi umhlaba ungakalazi. Kuneziphiwo ezafela ngaphakathi zancishwa impilo ngenxa zokuthi abantu abaningi bebegcwele ukuzingabaza. Lathi ikhehla mfana mangeke ngikukhuze futhi angeke ngikuthethise enza konke wafika ukufumbetha lapha emhlabeni. Uma ufuna ukudlala ibhola dlala ucula ube udokotela ube yinesi kwenze konke zinesi isikhathi sakho lesi. Ngoba uNkulunkulu wasidala ezulwini kuba soletha ushintsho lapha emhlabeni. Enza konke kusemandleni akho, shiya lonke ithalente lakho lisale liphila lapha emhlabeni noma usufile ususemazulwini. Ngoba lo mhlaba mntanami umuntu othenga iziphiwo eziningi nangamakhono amaningi angafeziwe. Kunezingoma ezimnandi ezingaculiwe, kunezinkondlo ezimnandi ezingahayiwe. Kubuhlungu ke mntanami ukubona ithalente lonke liphelele ethuneni. Kubuhlungu mntanami ukubona umuntu ehlupheka kodwa uNkulunkulu ambusisa ngamathalente nangeziphiwo. Uyofika ezulwini ithalente lakho likulindile. Lithi besikhona enhluphekweni yakho kodwa nozange uzusebenzise. Lithi ithalente lakho besikhona ekukhaleni kwakho nasosizini lwakho sikubona ucomplaina but you gave up on us. Wabakhomba umkhulu amathuna ehlengezela izinyembezi wathi kulamathuna amaningi amangaka izinkulungwane babili bathatha abafe bephila impilo yabo ngokweqiniso. Iningi life lifisa lagcina lingafezanga lutho. Kubuhlungu ke mntanami ukubona umuntu efefisa kodwa egcine engafezanga lutho. If ukwenze konke okusesidunjini sakho, zama ngakho konke okusemandleni akho. Alikho icala lokufa uzamile noma cela enkosini kuba uthandaze kubonise ukuthi yini ithalente lakho. Cela kumdala kubonise ukuthi nibaluleke ngani lapha emhlabeni. Cela kusomandla ukuba kwenze isibusiso lapho uhamba khona wena ngekhono lakho. Wasula izinyembezi umkhulu. Wathi ngikhala nje mntanami nami angizenzi ukuthi ngibona lonke ithalente elisethuneni life nomnikazi walo. Uze ungakuvumelike wena lokho. Enza sebenza kusakhanya thina sesosala sikukhumbula ngemisebenzi yakhe emihle. Ngoba indoda kumele ife negama layo ifa kodwa igama lakho libe lisele liphila lapha emhlabeni ngoshintsho wafika nalo lapha emhlabeni. Ngoba kubuhlungu namhlanje mntanami ukubona lonke ithalente elisethuneni life nomnikazi walo. Ukwazi insele enkandla mahlathi amnyama.